Eweleke o. My country people, another one don enter our cabin. Hey, hey. When I dey tell una last time say Yul Edochie girlfriend don carry belle, when we come say we no go show una, how many of una remember this very lady wey dey cry come say he love Yul, he can do anything for Yul? She was also one of those backyard Nollywood actress o. Hey, hey. My people, my people, make una sit down, make una come see wetin person dey do person. Because of this very girl, na im Juju Austin come come social media. She come say make this girl leave her husband alone. It was this girl that Juju Austin was talking to. Hey, hey! How many of una also remember where Yul come say he na Father Abraham, he go get reach 11 children? Evidence don full everywhere for those wey dey find evidence. So make una come sit down, make una come begin dey see evidence as e take surplus. And the girl sef, she is not hiding it at all. Ah, sit down, make I give una gist. The girl is not hiding the pregnancy, and she no dey hide the owner of the pregnancy. Oh, una go dey see am by una sef, I go dey drop the gist. Hey, so this was the reason why Yul told us that say he go get reach 11 children. Hey, evidence don surplus. I don waka, waka, waka. My leg don dey pain me. Ah, aproko sef too dey sweet sha. Hey, my country people oh, make unu come see wetin person dey do person oh. For those wey dey tell May make May stay, oh yeah now, make una come sit down, make una come see wetin una actor dey do. Hey, na wow, Juju Austin go ready now. Judy Austin need to ready for ogbonge omugwo. It is not a small something. The girl herself no dey hide the pregnancy. Make unu sit down, biko kwanu. Eh? My people, my people, wonders, wonderment oh, is a wondermentization of something. Una actor don already tell una before say like this, as him dey like this, say him go born reach 100, him go born reach 11 children. E don already make us know. So we are not doubting that area because he don already tell us say na 11 children na he wan born. He say make we dey call am Father Abraham. According to the gist wey I go dey show una, they say e don tey wey una actor dey knack this girl. All these ones na that one wey be say e still dey very, very desperate. They say this one, he love Yul Edochie pass her life too. Hey, my country people now say chai. May Edochie just dey for one corner, no know say the man wey him dey feel say na better person just dey knack knack here and there, dey knack knack here and there. Hey, Juju Ekwensu, una go get ready. The girl sef don drop am. I go dey read am for una, make e no be like say na me talk am. Una dey see the girl now. She is even celebrating it. Una go hear from the horse's mouth, not from my mouth oh. No be me talk am. Una go hear from the girl mouth as she dey happy for her pregnancy wey she don get for Yul Edochie. Hey, this one get as e be oh. Before I will continue, make I welcome una first. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs. My wonderful and amazing people, I welcome una with better style. In case you have not subscribed to Patience Blogs Official, please don't forget to hit on the subscribe button, turn on notification bell so you'll be notified anytime we drop a new one. I want to say a very big thank you to all my subscribers, my returning subscribers. I appreciate all of you. To my members, may God bless and replenish your pocket. Please, if you have not joined our channel membership, don't forget to hit on the join button to join our big family. And if you've done that, Eweleke, we appreciate you so much, my country people. Ewe, nothing wey Musa no dey see for gate. So una dey see wetin una actor dey do. Now una go come tell May say make May remain for there. Some comrade na dey carry the matter enter Instagram. Say make we come see oh, say Juju Austin don get another co-wife because May don talk am say she no wan practice polygamy and Yul say he na polygamist. So the man need to show am to the world say truly say he na polygamist. To my country people, Yul Edochie don already water the ground. Say make we understand say he ready to get reach 11 children. He say na 11 children na him go get. Eweleke. Like this, like this, people come dey tell this girl say, ah, madam, you look preggy oh. He say yes now. She say yes. Make I begin dey show una wetin the girl dey talk about. No be small thing dey go on no. Instagram just dey hot since because of this very girl. My people, my people, make I begin read wetin the girl talk. Make una dey see am, make e no be like say na me na dey talk am. So, my wonderful people, this very girl come write am for her platform. She come talk am say, with this very video wey she take dey flaunt her belle, she say, "I have God and I have Yul Edochie the Great. What more can I ask for?" She come put love emoji. Hey, the other one, she come say, "The story is about to get to kickstart." Say the story between her and Yul Edochie is about to start. Now, make I carry una go the one wey be say she come dey respond to commenters wey come dey ask am questions about her pregnancy. Make e no be like say na me talk am. No be small matter dey for ground o, make una sit down. Oh, my people, some of the internet comrade, they come go dey ask the girl, they come tell am say, "You look pregnant. Is the baby for Yul Edochie?" She come put that emoji of bless, say she don dey bless. Somebody come tell am say, "Please, God should protect this baby for you, for us, 'cause Judy Austin can do and undo." Now she come put the emoji of praise, say nothing go happen to the baby. Hey! So now here, oh, some people come dey ask am say, "Ah, wow, our wife, is this baby Yul's own? I can't wait." Now she come tell the person say, "I belong to God and Yul Edochie the Great only." Which means the baby belongs to Yul Edochie. Oh, my people, my people, oh, it is not a small something, no. This man don already tell us say he go get reach 11 children. He don tell us. Many of us dey think say na joke. Yul Edochie needed to tell us before the girl go come media, come make us know. When I talk am that, I say you don give one girl belle because somebody called me and gave me the gist. Una feel say na joke. Now see am now, the girl don confirm am say she belongs to God and Yul Edochie only. Hey, hey, hey! Online in-laws come say, "Chai, wahala not too much. This man just dey comot for fry pan, dey enter fire." Make I show una another person wey come dey ask am some kind question wey still be comrade for Instagram. Instagram dey hot like this, no be small matter. Now, this person come talk am say, "No be small thing, abeg. She should give birth to a girl so that Yul will focus on her and leave Daniel alone for us and her mother. The obsession him and his akpaakpu has for that small girl is too much." The next person come say, "I can't wait for her to give birth and the real competition begins. She will name her child Yuldit Yul Edochie." Eweleke. The other comrade come say, "Judy has finally seen whom to compete with. I pray this news is true, and I hope that that said lady is ready too, because Judy can do anything to get rid of her. Judy won't mind. She loves polygamy and sharing bola. I guess there will be two extra guests at her big white wedding." Eweleke. My country people, matter don wowo like this. Yul Edochie's girlfriend don come tell us say she don get belle for Yul Edochie. She's even flaunting the pregnancy. She don make us understand say now, say na only Yul, say na God, she belongs to God and Yul Edochie only. When people come dey question this her pregnancy, say who get am, she say na Yul Edochie get am. She don tell us the thing say she belongs to God and Yul Edochie. They ask am say, "Who is this pregnancy for Yul?" She say, "I belongs to God and Yul Edochie only." I don first show am to una, but I will put am for the screen, make e dey display. My people, my people, tori don wowo, Juju Austin don buy market. Yul Edochie na wow. So na this kind of man na people say make May Edochie go back to. Ha! The man don first come highlight us say as him dey now, say him don become Father Abraham. Make we dey call am Father Abraham because you know say this matter go come social media. That's the reason why he was telling us to be calling him Father Abraham. Say him go get reach 11 children. Hey, hey. Wonders, wonderment. I go leave am for here. Drop your opinions. Patience Blogs. I go dey drop the update as e dey hot. I remember early last month, abi ending of last month, where I say you don give girl belle. So many persons were asking for the proof. They say, "Madam, where is the proof? Madam, show us the proof." Say una don see proof now. E don full everywhere. Like and share. Patience Blogs. Thanks for watching, guys. Una bye bye yo.